информационнай хонуга күүркэтэн дьон өйүн-санаатын буккуйар иһитиннэриилэри тарҕатар буоллулар. Билигин төһө даҕаны балаһыанньа Украинаҕа уустук эрээри, ону күөртүүр оруна суоҕун политиктар, общественность суруйаллар. Маныаха биһиги олохтоох политологтарбыт туох санаалаахтарый? Украинаттан тахсыбыт айдаан туһунан политика хаамытын кэтиир, ырытар Василий Тарасович Ивановтуун кэпсэттибит. Ол иһин ити Крым нэһилиэнньэтэ көрдөһүүтүнэн Украина нэһилиэнньэлэрэ атын уобаластар Донецкайдар, Харьковтар көрдөһүүлэринэн биһиэхэ бу Федерация Сэбиэтэ биһиги президеммит оттон главнокомандующай буоллаҕа. Вот, ол иһин буоллаҕына Владимир Путин итинник көҥүлү биэрбиттэриттэн соһуйаннар Америка президенэ, Германия канцлера, Франция президенэ бары дьэ гыннылар. Ааһан холбоһуктаан аасылар генеральный секретарь Пан Гымын. Дьээн бу сэрииннэн кииримэ, биһи буоллаҕына сэрииннэн киирэргэ баҕабыт да суох. Уонньакынан баран бу дьону чахчы улаханныга такастаан кыйан бардахтарына биһиги хайаан даҕаны реакциялыах тустаах дьоммутугар. Инньэ гынан билигин дьэ сиэрдээх кэпсэтиэ киириэххэ диэн. Хассыҥҥыттан ыла дьэ бүтүннүү туохта Евросоюзтар кэлэллэр, холбоһуктаах нацияттан кэлэллэр, Америкаттан кэлэллэр. Мин этэбин улахан сэрии буолуо суоҕа. Инньэ гынан манан бэйэ-бэйэни кытары бини ньиэрбэни ким үчүгэй ньиэрбэлээҕий, ким үчүгэй дипломатическай туохтааҕый, талааннааҕый диэҥҥэ уонна чахчы даҕаны нэһилиэнньэни санаатын өрө көтөҕөргө уонна сиэрдээх балаһынньаҕа ити судаарыстыбаны киллэрэргэ анаммыт акция буолла. Өрөбүл күҥҥэ республика кэккэ нэһилиэгэр олохтоох дьаһалта баһылыгын быыбара ыытылынна. Ол курдук Сунтаар нэһилиэгэр уонна Күндэйэҕэ, Тааттаҕа Октябрьскай нэһилиэгэр уонна Нам улууһун бастакы Хомустааҕар, ону тэҥэ Уус Маайа бөһүөлэгэр итиэннэ Күп нэһилиэгэр болдьох иннинээҕи куоластааһын буолла. Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Хунтаарым иннигэр сүүрэр-көтөр киһи наада буоллаҕа дии. Нэһилиэккэ холобур дьиҥнээхтик аһыллар, нэһилиэк туох баар араҥатын барытын поддержкалыыр, кырдьаҕастан, кыраттан хаҕалаан. Дьэ итинник сунтаардар сайдыыны түстүүр, олоҕу хамсатар саҥа салтаны талаары сааскы маныгы күн быыбарга көхтөөхтүк таҕыстылар. Ол да иһин куоластааһыҥҥа кыттыы 60 бырыһыаны куоһарда. Күндэйэ нэһилиэгэр икки кандидаттан баһылыгы таллылар. Маныаха 64 сылай 0,2 суотай бырыһыаны ылбыт Иван Константинов аны мантан ыла нэһилиэги салайыаҕа. Онтон Сунтаар киинигэр быыбар алта учаастагынан ыытылынна. Манна 2100 куолаһы ылан Эдуард Филиппов биэтэккэ инники күөҥҥэ таҕыста. Петр Михайлович отон эми достойный киристибит. Бэйэм эмиэ нэһилиэккэ депутатан икки бииргэ үлэлиһи дьыыппыт. Дальше үлэлии да туруохпут диэн этэбин. Биир эппиэттээх компания Уус Маайаҕа ыытылынна. Быыбардааччылар бастатан туран Уус Маайа бөһүөлэгин аҕа баһылыгын таллылар. Маны таһынан болдьох иннинээҕи куоластааһын Күп нэһилиэгэр буолла. Уус Маайа бэйэтигэр түөрт кандидат баарыттан Винокуров Дмитрий Минорович алтын сылы хэттэ диэти хэттэ хотой бырыһын ылан кыйда. Уус Маайа улууһугар Күпсэ национальнай нэһилиэккэ икки кандидат баарыттан Барухина Аида Егоровна биэһүн сылы сүүрбэ түөрт бырыһыаны ылан кыйда. Таатта улууһун Октябрьскай нэһилиэгэр 685 киһи быыбарга кытынна. Болдьох иннинээҕи куоластааһыҥҥа биэс кандидат турбута. Мантан 37 сылай 52 суотай бырыһыаны ылан Михаил Аржаков кыайан салайааччы эппиэттээх дуоһунаһыгар киириэҕэ. Бары сомоҕолоһон активнай баатык быыбардаатылар. Иннигинэн биһиги наһаа бу үөрдүбүт. Бу нэһилиэк сайдыытыгар улахан болҕомто ууралларыгар. Намҥа болдьох иннинээҕи быыбар бастакы Хомустаах нэһилиэгэр буолла. Дьоһун суолталаах тэрээһиҥҥэ 644 киһи кыттыыны ылла. Куоластааһын түмүгүнэн дьон-сэргэ Василий Жирковка улаханнык эрэнэрэ көһүннэ. Жирков Василий Гаврильевич туһатыгар быыбардааччылар 497 киһи быыбардаата эбэтэр 77 сылай биир дьиэһэ бырыһыан. Зааваска Михаил Семенович туһугар туһатыгар 136 быыбардааччы куоластаата эбэтэр 101 сылай биир дьиэһэ бырыһыан. Уопсайа өрөбүл күн 6934 киһи куоластаата. Ол аата быыбарга кыттыы 60 сылай аҕыс дэһэтэй бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Быыбар бириэмэтигэр уонна быыбар боло бириэмэтигэр биһи АПТР үҥсүү киирбэтэҕэ. Ити туохтары кыра замечание кандидаттар биэрбиттэрин барылара улуус иһигэр бэйэлэрэ быһаарбыттар. Онон болдьох иннинээҕи быыбар тэрээһиннээхтик ааста. Мантан салгыы нэһилиэнньэ итэҕэлин ылбыт салайааччылар миэстэҕэ үлэни-хамнаһы былааннаахтык сүрүннээн, иилээн-саҕалаан барыахтара. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Мария Кобельянова, Роман Уаров, Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Майя Кычкина, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Сунтаар, Таатта, Нам, Дьокуускай. Республика улуустарга ситирилэ былаас отчуота салҕанар. Бу күннэргэ Томпо оройуонун бары нэһилиэктэригэр бырабыыталыста председателин солбуйааччы Александр Власов салайааччылаах бөлөх тиийэн дьон-сэргэ иннигэр отчуотаата. Отчуоттаата салгыы Дьулустан Толстяков. Делегация икки бөлөх арахсан бу сылга бастыҥ нэһилиэк аатын ылбыт Байаҕантай нэһилиэгэр уонна Мэҥэ Алдаҥҥа сырыттылар. Халыҥ хамаанда Байаҕантай нэһилиэгэр сылдьан тутулла турар оскуоланы, ааспыт күһүн үлэҕэ киирбит хочуолунайы көрдө. Салгыы бөлөх дьону кытта көрүстэ. Олохтоохтор күүтүүлээх ыалдьыттары арыылаах алаадьынан, биэ кымыһынан көрүстүлэр. Байаҕантай дьонун сүрүн кыһалҕалара тыа хаһаайыстыбатыгар, суол-иис өттүгэр, эдэр үлэһиттэргэ дьиэ тутуутугар сыһыаннаах буолла. Бу нэһилиэк этэ. Хаамай билигин ыарахан боппуруоһу этэ билигин туохха киллэрдигит, лэплиниятын боппуруоһу киллэрдигит. Уонна ити хуол оҥоһуута хайаан билгирин наада, ити хуол бу холору биһиэхэ тыын боппуруос буолар. Кириэс Халдьаайыттан чугастыы сытар Арыы Толоон уонна Ударник учаастактарын олохтоохторун тыын боппуруостара төгүрүк сыл үлэлиир суол, Улукучу үрэҕин туоруур муоста уонна малокомплектнай оскуолалар инники дьылҕалара. Биһиги бу ааспыт сылга кэлэртэхпитинэ котельнай тутуутун туруорсубуппут Ударник нэһилиэгэр. Ол котельнай билигин баҕабыт хоту үлэтигэр киирдэ. Бөһүөлэк аҥаара итиигэ холбонон олорор. Дьиэлэр уоттар бары сылаастар. Быйыл ити үөрдээх балтараа биоградустарбытыгар дьиэгэр температура градустан түспэтэ. Отчуот түмүгэр оройуон баһылыга Саха сирин көмүс ыала диэн кинигэҕэ киирбит Винокуров Федот Васильевич уонна Мария Михайловна дьиэ кэргэнигэр бу кинигэни туттарда. Маннык бэлэҕи Томпо улууһуттан уопсайа икки ыал тутта. Олохтоохтор сылы быһа кэтэспит күннэригэр мунньубут ыйытыктарыгар сөптөөх хоруйу ылан правительство отчуотун сэҥээрэллэрин биллэрдилэр. Дьулустан Толстяков, Саха телевидениета, Томпо улууһа. Саха Республикатын Президенин уурааҕынан республика үрдүнэн 2012 сылтан кыаммат элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн чопчу туһуламмыт материальнай көмө быһыытынан социальнай хантараах түһэрсии программата үлэҕэ киирбитэ. Салгыы Эдьигээннээҕи корреспондеммыт. Эдьигээн оройуонугар 2012 сылтан саҕалаан социальнай контрагынан 31 ыалга уопсайа 3 мөлүйүөнтэн тахса сууммалаах үп тыырыллыбыт. Социальнай харалта иһинэн анал хамыыһыйа тэриллэн, кыаммат элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни кытта илии баттаһыы түмүгэр үлэ-хамнас күүскэ барбыт. Үксэ дьиэ кэргэттэрэ аҕаларын үлэлиир миэстэлэрин тэрийэ сатаатылар. Мини-пилорама ыллылар, токарный станок ыллылар, швейный массыына ыллылар, чэ били оборудование лаһатыллар. Кэлин бу биир сылынан контракт бүтэр буоллаҕа Ол кэнниттэн халгыы эмиэ ити дьыалаларын тутан олорорулар бара турдубут итинник. Бэстээх нэһилиэгэр олорор үс оҕолоох ыал ийэтэ Мария Далакырова 80 тыһыынчаҕа социальнай контракт түһэрсэн, фотоаппарат, компьютер, принтер ылынан хаартыскаҕа түһэриинэн дьарыктанар. Мария олохтоохтортон, тэрилтэлэртэн сакаас ылан, дьиэ кэргэнин бюджетигэр эбии харчы киллэринэр. Сразу тутатына сөбүлэспитим. Бу фотостудия арынабын диэн. Билкаттан ата билибин бу хаартысканан үлүһүйэбин диэн. Онно поход олорбутум былыры. Үлэти оҕолордоҕун дьол иһин бу сразу сөбүлэһэммин холобура эбии дохуоттунарга наһаа көмөлөөх үчүгэй баайбит холору программа. Сразу сөбүлэһэн харчы көрбүттэрин кэннэ сразу мин типографияҕа улуустаа типография баран үөрэнэн кэлбитим. Adobe Rider диэн программаны Photoshop игин. Оччо баһылыы иликпин да буоллар иһин үлэлээн эрэбин Судан кэҥиэм эдники. Эдьигээн нэһилиэгин биир элбэх оҕолоох ыалыгар киирсэр Екатерина Владимир Ивановтар 129 тыһыынча сууммаҕа социальнай контракт түһэрсэн үлэлэрин номнуо саҕалаабыттар. Дьиэ кэргэн аҕата уус дьоҕурдаах буолан бэриллибит үпкэ маһынан уһанар станок, материал ылан дьон сакааһынан остуол, устуул, полка, сувенир оҥоруунан дьарыктанар. Остуол оҥорооһуна, лоппос оҥорооһуна эбэтэр уонна фигуркалар, эмэгэ дьиҥ курдуктары оннуктары оҥоробун. Дьон хакаастаата юбилейга дуу, төрөөбүт күҥҥэ дуу хакаастыыллар, ону оҥоробун. Оттон инники былааммыт буолла бу аҕыйах сылынан дьиэ туттуохпут диэн сананабыт, ону ол били дьиэ тутуннахпына дьэ мастерской туттуом, онно дьэ уһаныам диэн ана баҕа санаам баар. Бу курдук оройуон үгүс ыалыгар көмө буолбут программа үүммүт сылга салгыы ыытыллара былааннанар. Мария Кириллова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн. Ааспыт өрүллэргэ Триумф Кинг Саха Республикатын ис дьыалаҕа министиэристибэтин бирииһигэр хапсаҕайга республикатааҕы турнир буолан ааста. Көбүөргэ барыта 500-тэн тахса бөҕөс туһунна. Күрэхтэһии түмүгүн Ньургуйаана Егорова таһаарар. Өрө күүрүүлээх түһүлгэҕэ чемпион аатын сүгэн, буолаары буолан төрөөбүт күнүгэр икки бүк үөрүүлэммит Айаал Павлов бэйэтигэр, чугас дьонугар, биир дойдулаахтарыгар бэлэх оҥордо. Күүстээх соперниктэн барылааллар. Миэхэ удача көмөлөстө буолаах диэтиэхпин баҕарабын. Төрөөбүт күммэр. Турнирга эппиэтинэстээх улахан үлэ үөһүттэн быыс булан президент Егор Борисов ыалдьытаата. Үс көбүөрүнэн ыытыллар хапсыһыылары кэтээн көрдө, саха төрүт оонньуутун бүгүҥҥү туругун сыаналаата. Спорный момент. А почему? Вроде бросал синий, а синий недоволен. Не, это понятно, вроде чисто. Президент кэнники кэмҥэ тустууга ситиһилэрбит барыта түмүллэн санаабыт көтөҕүллэ сылдьар кэмэ. Бүгүҥҥү күргүөмнээх күрэхтэһии эмиэ ити үөрүү туоһутунан буолар диэн эттэ. Элбэх ыччат, элбэх ветеран киирислэр ити барыта көхтөөх баайытык барар. Эннигинэн киһи ханырыыр дүчүй, иккиһинэн бу Биһиги республикабытыгар Ис дьыала министерствота бу маннык күрэхтэһиини тэрийэн үгэскэ кубулутан эрэр үрдээх улахан ситиһии дии саныыбын. Дьон-сэргэ үрдээн сөбүлээтилэр. Бу бырааһынньыгы көрөн, дуоһуйан, төрүттэрэ туран көрбөккө балтын үрдээн тэрийэн. Уонна үрдээх үчүгэй хапсыылар буолан аастылар. Көрбүккэ курдук, онон итинник барыта халканан бары турдулар. Турнир ис дьыала министрэ Виктор Кошелев көҕүлээһининэн иккис сылын ыытыллар. 2011 сыллаахха Виктор Васильевич Хаҥалас хапсаҕайын көрүөҕүттэн бу көрүҥҥэ ылларан министерство тэрээһиннэригэр хапсаҕай күрэхтэһиитэ киирэн турар. МВД спартакиадатыгар кытта киллэрэммит кытыннара сылдьабыт. Ол иһин бабаана былырыыҥҥаттан ыла бу күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии где-то икки-үс күрэхтэһиини оҥоробут. Бэйэбит туохпут испитинэн уонна сборга ыҥыраммыт алта уонча тустуугу сбордаатыбыт. Бу курдук эр дьоҥҥо алта бэтэрээннэргэ түөрт ыйааһыҥҥа бөҕөстөр халбас хапсаҕай сымса хамсаныыларын көрдөрдүлэр. Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Прокопий Филиппов приемун мустубут көрөөччү ытыс тыаһынан, биһириир хаһыынан сыаналаата. Бэйэм соһуйдум. Кыайыам санаабатах. Бу күрэхтии табылынна миэхэ. Бастыгым бастаатым республикаҕа. Бары түмсэннэр, бары күүстээхтэр кэлэннэр кытталлар үчүгэй. Онно маннык кыайыы эмиэ миэхэ эмиэ үчүгэй буолла дьэ. Кэм эдэр курдук ананан эдэр уолаттары кытта тэҥҥэ сылдьарын үчүгэй аһа. Онон махтанабын бу турнирга. Сүрүн хапсыһыылар кэннилэриттэн муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар көрсүһүүгэ 15 киһи суруйтарда. Мантан бүтэһиккэ биир да хотторуута суох былырыыҥҥы турнир абсолютнай кыайыылааҕа Юрий Старостин уонна халыҥ Хаҥаластан аатырбыт бөҕөс Прокопий Петров күөн көрсөр буоллулар. Оо, бу бырахтардаан көрбөккүн. Прокопий Петров. Тэптэ, бу. Ата қапсай да қапсай, қама қатыру қамар кайха, олен то то нучта така удачи деп фортуна бердана бу таҥар көрдөөнү биэрэр. Дьэ ити курдук утарсааччытын лапаахыга түһэрэн Прокопий Петров муҥутуур кыайыылаах аатын сүктэ. Бу турнирга ыйааһыныгар да бастаан бэркэ табыллан туһунна. Нургана Егорова, Семен Афанасьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык эфиргэ көсүөххэ диэри.